Oshihambo ohashi kala eedula ngapi opo shi ninge eumbo lela? Osho inashi kufa nge eedula mbali. Mhm. Oto diluka noosho. Eshi nee wa diluka weshi weshi ninga nee oshihambo shoye weshi diluka po ngaha, eshi ngoo to keshi dika nee penya to ka dika pe, haave vali to ka finda. Iyaa. Oho nee teye ku tendele. Taku ka pewa oshikuni shihena nande oshimana nande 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 omushaati. Sho otashiya nee tashi tungwa po opo nee to ningi olupale loye opo. Niiti ili ivali ili kuninginino oshiti oyo shaukilila ashike iipundi inya ivali. Ove oto dike eumbo nee loye la wapala kapuna eshi tekufininike. Wo omundilo nee ou totula apa ihau temwa ohaudi moshiti shimwe hakutiwa tau takatelwa ngaho. Oo hagu dhigwa. Iyaa. Tashiti monale omulilo ngono okwali hagu dhigwa ngu gotango ngo. Iyaa. Shaitula nee omo oshinima sho omushamane umwe osho nee hakadenga osho oko hakudi nee omundilo tauya apa. Ihau humbatwa. Woo nee ngeenge owa humbatwa taudi mwinya, ihau humbatwa koshiti, kepumba longobe. Ta. Ohau tulwa ashike pepumba longobe ngaha ndee eshi towii mwinya nee oukwao tete manga kapuna ou apenduka. Nande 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 nande. Ndjino ondjila yokuza koshihambo toyi wuka ninge egumbo lela nee. Iyaa, ihamuiwa omunhu tatalika. Monale nee eumbo ladilukwa ngeenge tokelinangala ito kelinangala watalika. Iyaa. Oyo oinima yetu yoshiwambo nale oyo.